Gawas ka? Oh, okay. Ang sapatos ka? Mag-ilis sa tabaro. Ilis sa tabaro. Ano ito? O, lagita na. Mag-ilis sa tabaro ta. Ta. Uy. Uy. Ato kita kay dada? Ah, okay. Uy, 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 uy. Magkuan, sakay dali na. Ito, ibalik na, ibalik na, ito, ibalik na, ibalik na. Magbagtas na tapos sigod ka dada, good. Kato, kaya ni mo dong kadada pasingod, no? Balik na kayo ba yan? Kaya, Hinay. Someday the sun will shine bright Careful. in the blue sky. Watch the camera. Share together treasures. Those memories we can't forever. Someday we'll find our hope again. Where the sun shines, the flower blooms finer. Keep reaching the sky. Don't stop, just fly. It's far away, but you'll be just fine. Keep on hoping like the sun. Aiden, di ba every morning pag matay butang ini sa table, imong mga tapos na ng didi, naurot na. Sige na, kadto pa ho. Butangan na nimo ho. Tapos imong likod. Sige na. Lucia. Put na dito sa kuan, table. Go na, kuan na niya. Tanda sa table. Ganyan. Balik na dito. Kaya tapos na may nahurot na ma'am. Ba't natin sa table ka, oh. Mas balik na dyan dari pa, kajari pa isa. Nandiyan na, balik ka. Hesod, aray dyan, hesod na, anay. Guna, kadik na yung makuan, guptan. Dari pa. Diyan. Ito pa sa likod, ulit to. Ito pa. Diyan pa din, oh. Ito pa. Ito pa, oh. Asa nataktak ka? Sa table ko kato na. Eh, ma'am. Yung dambos. Kato na. Kato na, butang sa table na ka, mamang. Ano, mamam? Mamang, may ants. Ant? Ant? Thank you. Good job. 4, 5, 3, 4, 5. Wow, thank you. 3. Lantaw. Boulevard B. Siya. Naman ako. Labas. Balik ka naman. Uy. Irin. Nagbalik. Si Aiden. Where the sun shines, the flower blooms finer. Keep reaching the sky. Don't stop, just fly. It's far away, but you'll be just fine. Keep on hoping like the sun. Oh, like the sun. Keep
Ate Chantal. Dirty B. Lujo nung ko. Lujo magdukti. Bike na ikaw, ah. Nangulikta mo siya ng bato, kay? Maglabog-labog man na siya. Dito, pikas na. Down. Ayun, diha. Dito, pikas down. Dito, pikas ito, okay. Bibi. Bibi. Suwa. Kabako ko na, Pi. Uy! Ano mo, tel mo untugan? Da! Okay, makaibanan. Hi, Eden. Say na, good afternoon. Ikaw na, good afternoon sila. Itong Egypt, ito dako-dako ta si Sir Marvin. Mm-mm. Ako na. Sir, hawa nang kasi narong laya ko yata kay tita. May lang. Napkin. At ganito. Oh! Guys! Nanang guys! Ano sa siyang dagat? Wait, down. Huli na! Careful! Ang kalong! Maligo si Ja? Oh, Maligo! Maligay! Naligo na ako. I already ligo-ligo. Ugma. Stop ka pa mga tag 20 seconds or 15 seconds. Dahil nasa na ang gulo. Pronto. Ako ba dyan? Na-stop ka dyan? Gano'n no? Lagyan ako dito sa YouTube. Joke ko lang to. Di mo ma-open ako YouTube. O, pinatay ako dito tayo. Di ako. Hina, naligo na si Aiden. Dili ang sleeper. We're on sleeper. Kaya matunog ka. Nag-swimming si Aiden. Say hello, Aiden. Aiden, say hi. Na. Una.